Быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үтүө киһиннэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа хас даҕаны социальнай биэги үлэҕэ киллэрдэ. Үөрүүлээх тэрээһиннэри бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Оҥоһуу өй көмөтүнэн сэллик ыарыытын быһаарыы судургутуйда. Дьокуускайдааҕы фтизиатрия киинигэр саҥа программаны үлэлэттилэр. Аҕа дойду улуу сэриититтэн саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри үлэ үөһүгэр сылдьар Уус Алдан улууһун уһун үйэлээҕин Мария Фоминаны чиэстээтилэр. Оскуола дириэктэрдэрин сүбэһиттэрэ кыһыҥҥы оскуолаҕа мустан оҕону патриотическай иитии туһунан ырыталлар. Таатта улууһун олохтооҕо Валентина Павлова иллэҥ кэмигэр баатаннан кукла оҥорор. Кинини кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Нам улууһун Модут үөрэнээччилэрэ саҥа оскуолаҕа үөрэнэр кыахтаннылар. Үөрэх кыһатын үөрүүлээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев тиийэн эҕэрдэлээтэ. Нэһилиэк биир улахан ситиһиитин туһунан Ньургуйаана Романова материалыгар көрүн. Саҥа оскуола тутуута 2022 сылтан саҕаламмыта. Ол кэмтэн ыла кэскиллээх тутуу түмүктэнэн, оҕолор, үлэһиттэр, олохтоохтор күүппүттэрин уонна ырыламмыттарын курдук аныгы олох технологиятынан тутуллубут оскуола аанын тэлэччи арыйда. Дириэктэр Иван Тихонов кэлбит ыалдьыттарга үөрэх кыһатын устун экскурсия тэрийдэ. Ил Дархан саҥа оскуолаҕа бэлэх быһыытынан пилота суох авиационнай систиэмэ кэбиниэтигэр аналлаах тэрили туттарда. Өрөспүүбүлүкэ салайааччыта тутуу хаачыстыбалаахтык барбытын эттэ уонна үөрэнээччилэр, учууталлар билии саҥа таһымыгар тахсалларыгар ситиһиини баҕарда. Мин махтанабын тутааччыларга бу кылгас кэмҥэ үчүгэй улахан үлэни ыытаннар бу тыа иһигэр бурдук объект киирбитинэн. Уонна онтон олох күүскэ эрэнэбин, билигин бурдук үчүгэй үчүгэй дьиэҕэ оҕолор бэйэлэрин дьоҕурдарын арыйаннар, дөссө үчүгэйдик үөрэнэннэр, дөссө улахан ситиһиилэниэхтэрин эрэнэбин. Модут оскуолата 25 сыл агротехническай хайысхалаах үлэлээн кэллэ. Манна тыа хаһаайыстыбатын идэтигэр иҥэн-тоҥон үөрэтэллэр. Химияны, биологияны дириҥэтэн үөрэтэр оскуола буолан, бу кылаастарга анал лабораториялар баар буоллулар. Хаҥа микроскоптар бааллар. Бу мантан крантан уу кэлэр. Лора ол инньэ уоҕа биһиэхэ. Ти барыта онун. Быйыл АГИ тохсус класстан АГИ химия туттарар икки оҕолоохпун. 11 класстан ЕГЭ-ҕэ икки оҕолоохпун. Хаҥас оскуолаҕа киирэммит оттон үөрэхпит таһыма өссө үрдүө диэн эрэнэбит. Икки мэндиэмэннээх оскуола көрүдүөрдэрин киэҥэ-куоҥа тута харахха быраҕыллар. 70 миэстэлээх остолобуой, 11 кэмпилиэк кылаас, актовай спортивнай саала, библиотека, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа көрүүлэри арыйыа. Ордук үрдүкү кылаас оҕолоро саҥа оскуолаҕа үөрэнэр чиэскэ тиксибиттэриттэн дьолломмуттар. Бүтэрэрим сыл аҥара хаалла. Бу бүтэһик ыйдары үчүгэйдик, умнуллубаттык одноклассниктарбын кытта атаарыам дии саныыбын. Модут оҕолоро 2022 сылтан нэһилиэк балаҕаныгар начальнай оскуоланан, спортзалынан үөрэнэн кэллилэр. Төһө да сөптөөх условия суоҕун үрдүнэн, Биир да күн үөрэх тэтимин ыһыктыбакка үгүс ситиһиилэрдээхтэр. Оттон билигин саҥа оскуола боруогун атыллаабыт оҕолорго, учууталларга саҥа үөрэх кыһата саҥа кыаҕы, саҥа үрдэли үөскэтэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Маны тэҥэ Ил Дархан бүгүн Хаҥалас улууһугар үлэлээтэ. Рабочай сырыы итинэн республика салайааччыта Мохсоҕоллоох орто оскуолатын 450 миэстэлээх эбии тутуутун үөрүүлээх быһыыга арыйда. Тустаах эбийиэк кылгас болдьох иһигэр 9 ыйынан тутуллан үлэҕэ киирдэ. Урукку уонна саҥа корпуһу сылаас көрүдүөр холбуур. Саҥа эбийиэккэ эбии толору хааччыллыылаах 16 үөрэх кылаастара, спортивнай уонна актовай саалалар киирдилэр. Я вот сегодня видел глаза детей, радостные, пытливые, умные. И я верю, что вот в этих прекрасных условиях они смогут получить новые знания, научатся мыслить, станут настоящими патриотами и своего родного Мохсоолоха, Хангаласского улуса, нашей Якутии, нашей великой России. Онтон Звезднай түөлбэҕэ оҥоһуу муустаах, сабыылаах хаҥкылыыр сири эмиэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Спортивнай эбийиэк үлэтин саҕаланыытын Ил Дархан Айсен Николаев биллэрдэ. Каток иэнэ 5 тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх, манна аныгылыы хоккейнай корт, керлинг уонна дьарык саалалара киирдилэр. Маны тэҥэ сынньалаҥ блогар массаж кабинета, чөлүгэр түһэрэр фитобочка, Физия эмтэнии хоһо баар буолла. Саҥа катокка маассабай хаҥкылааһыннар, спортивнай дьарыктар уонна хоккей күрэхтэрэ ыытыллыахтара. 25 сылга билэргит курдук Сахабыт сиригэр Манчаары оонньууларын ыытыахтаахпыт Таатта улууһугар, онно биһиги оттон улахан эмиэ спортивнай объектары тута сылдьабыт, ол курдук многофункциональнай эмиэ улахан спортивнай объегы, стадион тута сылдьабыт, уонна уличнай площадкалар тутабыт, онон бу Таатта сиригэр-уотугар улахан объектар мэндэйэн улахан тутуулар бара тураллар. Онон биһиги оттон бу сору күрэхтэһиибитигэр дылы ол объектары арыйыахпыт. Дойду президенэ олохтообут хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа чэрчитинэн Горнай улууһугар 2 тыһыынча кэриҥэ дьон олорор условиятын тупсарда. Бүгүн Бэрдьигэстээххэ өссө Хүрбаҕас олохтоох 23 квартираҕа дьиэ күлүүһүн үөрүүлээх быһыыга тутта. Сиһилии кэлэр сюжекка. Улуус киинигэр өссө биир, түөрт этээстээх, 1166 метр квадраттаах иэннээх, биир, икки, үс хостордоох дьиэ дэндэйдэ. Дьон олорор условиятын тупсаран, хааччыллыылаах квартираларга көһүөхтэрэ. Манна түөрт тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕолор саҥа дьиэлэммиттэрин олохтоох дьаһалта иһитиннэрдэ. Павловса бэт квартира биир өр бааларбыппыт отут олордубут буолла. Оны хаҥа диэлаары үөрэх кытар хайтурабын дири. Кэтээ кэтээн дьэ төгүстүм хаҥа дия. Кэтэспиппит ыраатта. Рад, что в этом году получил квартиру. Столько ждал, 25 лет. Наконец-то дождался. Со всеми удобствами. Все есть, ванна, туалет. 2009 сыллаахха Данилова биэһин үс быаадырыска 16 квартиралаах дьиэ үлэҕэ киириэҕиттэн күн бүгүн Горнай улууһун олохтоохторо 462 квартира күлүүһүн туппуттара. Манна биирдиилээн дьиэлэри буолбакка, бүтүн кыбартаалларынан тутууну ыыппыттара. Ол курдук аҕыйах сыл иһигэр Сэргэлээх, Ымсуо уонна 38 кыбартаал дэндэйэн тахсыбыттара. Бырайыагынан бу дьиэ икки подъездтаах чуодун сэттэ квартиралаах дьиэтэ. Оҕо баран ити объем муох буолан бастакы этабын быйыл бүтэрдибит бу 23 квартира. Бу благоустройствотын өттө площадкалара основной өттө кутуллан тураллар спортивная площадка, детская площадка, уонна оборудование эмиэ ылыллыбыта. Просто иккис подъезд тутуллубатах буолан мэһэйдэнэн оборудование турбакка хаалла гарантийнайынан туруруохтаахпыт оборудование барыта ылыллаатар. Горнайга кэлиҥҥи сылларга тутуу улуус сайдыытын кэскилэ буолла. Онон элбэх дарбыана суох, былааннаммыт тутуулар кэмигэр тутуллан, Мытаах, Маҥаны, Октябрьскай, Маалтааны нэһилиэктэригэр эмиэ хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа олоххо киирбитэ. Михаил Мацкой Михута, Аида Ноговицына, Горнай. Биир кэлим субсидия программатынан Саха сирэ 4 миллиардтан тахса солкуобай ылыаҕа. Көрүллүбүт үп көмөтүнэн 14 тэрээһин олоххо киириэҕэ, мантан тоҕуһа Дьокуускай уонна Нерюнгри мастер-планнарын салҕыахтара. Экономика министерствота иһитиннэрбитинэн барыл дьон-сэргэ олоҕор сөптөөх условияны тэрийиигэ туһуланыаҕа. Санаттахха, бу хайысханан 2018 сылтан 24 сылга диэри федеральнай бюджеттэн 15 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыбыта. Онон уонү социальнай эбийиэк олор ортолоругар үлэ квартала, креативнай кластер тутуллубута. Маны тэҥэ кэлим субсидия харчытынан 200 чэкэ тиэргэн тупсарыллыбыта, оскуола спортивнай саалалара тутуллубуттара, онтон да атын суолталаах үлэ барбыта. Оҥоһуу өй киһи доруобуйатын эмтээһиҥҥэ көмөлөһөр. Дьокуускайдааҕы фтизиатрия научнай-практическай киинигэр исписэлиистэр үлэлэригэр сэллик ыарыытын быһаарар анал программаны киллэрдилэр. Бу программа көмөтүнэн сөптөөх диагноз, диагноз туруоруута икки төгүл түргэтиэ. Итиэннэ быраастар үлэлэригэр ноҕуруускаччы. Ол курдук пациент ФЛГ түмүгүн биир күнүнэн буолбакка тутатына ылар буолуо. Күн бүгүн оҥоһуу өй 89% сөптөөх диагностиканы оҥорор. Бу курдук сыыппара технологиялара медицина эйгэтигэр өҥөлөрү кэҥэтэргэ уонна харгыстары туоратарга төһүү күүс буолаллар. Бу программаны биһиги рентгенолог быраастарга көмө курдук көрөбүт туттарбытыгар. Тоҕо диэтэргин Саха сиригэр барыта 107 флюорографическай аппарат баар буоллаҕына, ол аппараттарынан сыл аайы 600 700 тыһыынча флюорографическое исследование оҥоһуллар буоллаҕына, ол исследование барыта иккилиитэ көрүллүөхтээх. Флюорографическай аппараакка снимок оҥорбуттарын кэннэ маҥнайгы этабыгар искусственнай интеллеги туттарга туһаныллар. Уус Алдан улууһун уһун үйэлээҕин Мария Фоминаны чиэстээтилэр. Мария Егоровна үүммүт сыл тохсунньу бастакы күнүгэр 95 сааһын туолла. Кини Аҕа дойду улуу сэриититтэн саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри үлэ үһүгэр сылдьар ытык кырдьаҕас буолар. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Мария Егоровна сэрии кэмин оҕото буолар. Ол гынан баран үлэтэ ол ыар кэмтэн саҕаламмыта. Кэлин сэттэ кылаастаах оскуоланы итиэннэ финансист идэтин баһылаан Кэбээйинэн, Горнайынан үлэлээбит. Итиэннэ 1958 сылтан ыла харыс да сири халбарыйбакка төрөөбүт дойдутугар холкуостан саҕалаан араас эйгэҕэ үлэлээбитэ. Оттон бэтэрээннэр сэбиэттэригэр 38 сыл үлэлээбит. Ити кэм устата улуус бэтэрээннэрин сэбиэтигэр түөрт бэрэссэдээтэллиин алтыспыт дьоллоох. Кини күн бүгүнүгэр диэри солбуйааччы быһыытынан сүҥкэн кылаатын киллэрэн үлэлиир. 90 саастарын туолбут кырдьаҕастарбытыгар Уус Алдан уһун үйэлээҕэ диэн үрүҥ көмүс туох знаа оҥотторбуппут, онтубутун атыыһан ону туттарабыт, аны туран ытык сүбэттэн 80 саастарын туолбут дьоҥҥо ылабыт. Онон бүгүн эмиэ уочараттаах президиумҥа сэбиэт ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуотун истиэн иннинэ Мария Егоровнаны соһуччу эҕэрдэлээтилэр. Мустубут дьон киниэхэ Аҕа дойду Улуу сэриитин, тыыл бэтэрээннэрин үйэтитиитигэр махтаннылар. Баччааҥҥа диэри бэтэрээннэр тустарыгар үлэлии сылдьарыгар сүгүрүйдүлэр, уруккуну-хойуккуну ахтыстылар. Хатаабатаххына, кыайбатаххына сүбэлиир, амалыыр маннык гынан, бу нэһилиэк маннык гыммыта, бу нэһилиэк оннук гыммыта диэн барытын наһаа үчүгэйдик этэн биэрэр киһи. Онон олох ытыктыыр күндү киһибэр үтүө доруобуйаны эрэ баҕарабын. Мунна өссө даҕаны бу дьоннун иннигэр куруутун күүс-көмө сүбэ-ама буола сырыт диэн махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Чахчы да 95 саас диэн эттэххэ дөбөҥ. Мария Егоровна ыраас толкуйунан, өлбөөдүйбэт өйүнэн үлэтинэн үүнэр көлүөнэҕэ ыччакка патриот диэн маннык буолуохтаах диэн холобур буолар. Онон биллэн турар кини олоҕо ыараханнардаах этэ, үчүгэйдээх да этэ. Онно баччааҥҥа дылы кини биир сыаллаах олоҕор бу эдэрдэри үчүгэйдик иитиэххэ наада, үчүгэйдик дьону эдэр оҕолор, эдэр саастаах оҕолор дойдуларын таптыыр, билэр гына диэн. Мустубут дьон соһуччу чиэстээбиттэригэр үтүө тылларыгар Мария Егоровна махтанна. Кинилэр алгыстаах тыллара ытык киһибитин кынаттаан 100 сааһыгар диэри тириэртин. Айан Молокотин Владимир Копырин, Уус Алдан. Оскуола дириэктэрдэрин сүбэһиттэрэ кыһыҥҥы оскуолаҕа мустан оҕону патриотическай иитии туһунан ырыталлар. Тэрээһини оҕо саас сирдьиттэрэ киин сүрүннүүр. Бу туһунан Екатерина Аммосова кэпсиир. Педагогтарга кыһыҥҥы оскуола үһүс төгүлүн ыытыллар, манна 120-чэ дириэктэр көмөлөһөөччүтэ кэлэн кыттыыны ылар, бу сырыыга патриотическай иитиигэ көлүөнэлэр ситимнэрин туһунан дьүүллэһэллэр. Амма улууһун Чакыр орто оскуолатын дириэктэригэр Светлана Новикова этэргэ дылы уҥа илиитэ сүрүн сүбэһитэ. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылынан үөрэнээччилэри түмэ тардан, аҕа көлүөнэҕэ сүгүрүйүөхтэрэ, история кырдьыгын тилиннэриэхтэрэ. Көрдүүр поисковай үлэ уустуктардаах, ол эрээри биһиги нэһилиэкпититтэн холобур Чакыр нэһилиэгиттэн 22 булбуппут. Кинилэр оҕолорун атаарбыттарын туһунан акцияҕа кыттаммыт, билигин эмиэ ол үлэни аһылгы ыытыахтаахпыт. Ийэ дойдуга уҕараабат таптал иэримэ дьиэттэн, тиэргэнтэн саҕыллар, итини уһуйааннарга өйдөтөллөр. Ол иһин аһаҕас дьарыктар былааннарын суруйууга республикаҕа конкурс буолан, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Кэрэчээн уһуйаан иккис миэстэни ылбыта. Кырдьаҕас сэһэнньит булчут булчуту ыҥыраммын дьарыкпар кытыннарбытым. Күүлэйдээн кэлбиппит кыһыҥҥы айылҕаҕа. Онтон буоллаҕына булчут сэһэнньит оҕонньор кинилэри алҕаабыта. Үс көрүҥнээх оонньууну оонньоппуппут. Аны оскуолаҕа алын сүһүөх кылаастары Өксөкүлээх Өлөксөй бөлүһүөктүү көрүүтүгэр олоҕурбут Өксөкү сиэннэрэ тосхолунан үтүөҕэ угуйаллар, Чуораанчык сурунаал айар үлэһиттэрэ кырыйан, силимнээн, уруһуйдаан оҥорор туһалаах матырыйааллары хас нүөмэр ахсын бэчээттииллэр. Остуоруйалары, хартыыналары, араһаны кырааскалааһыннары ити өттүгэр дидактическай материаллары оҥорон таһаарар. Ол эбэтэр бу федеральнай программаны бэйэтин сахалыы толкуйунан ылынарыгар бу ордук туһалаах уонна көдьүүстээх буоларын билигин көрдөрдө. Ити үлэ силигин ситэрэн орто уонна үрдүкү кылаастарга сонун тосхол тобуллуоҕа. Ону саха саарыннара диэн ааттаан Улуу Ойуунускай, Чалхай, Максим Аммосов курдук чулуу дьоммут олохторугар тирэҕириэҕэ. Орлята России программаны өксөкү сиэннэрин ылан көрдөххө, кини хас да чаастан турар. Ол аата буоллаҕына методическай рекомендациялаах, программалаах уонна рабочай тэтэрээттээх. Ол аата буоллаҕына оҕоҕо эмиэ инструмент бэриллэр, учууталга эмиэ инструмент бэриллэр. Ол инструменнарын биһиги туһанаммыт бу 5-11 класстарга эмиэ оннук программа оҥорорго айар бөлөх тэрийэ сылдьабыт. Саха саарыннара тосхолго ханыылаһар бырайыагы салгыы техникумнарга, колледжтарга анаан толкуйдуохтара. Оччоҕуна иитэр үлэҕэ уһуйаан кырачааннарыттан студеннарга тиийэн быстыбат ситим тардыллыаҕа. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киин куоракка үүнэр көлүөнэни сөпкө табатык саҥарарга үөрэтэллэр. Ол курдук Дьокуускайга «Точка кипения» оҕолорго аналлаах балаһааккатыгар сценическай уонна ораторскай искусство босхо маастар-кылааһын тэрийдилэр. Сонун тэрээһиҥҥэ баҕалаахтар кэлэн көхтөөхтүк кытыннылар, манна анал исписэлиистэр сөпкө тыыныы дьарыктарын ыыттылар. Элбэх дьон иннигэр долгуйбакка эрэ саҥарарга үөрэттилэр. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, сонун тэрээһин ораторскай искусство билиитигэр маҥнайгы хардыы буолар. ДТК дьиҥ-дьиҥинэн ыҥырык элбэҕи оҥорор. Куруук аайы мероприятие манна ааһар, оҕо бөҕөтө кэлэн үөрэнэр, кинигэ ааҕан саҕалыыллар, мероприятиены көрөн бараннар. А так улахан аҥаара алтыстан ахсыс кылааска дылы курдук. Оттон наһаа улахаттар буотах, улахаттары манна кыайан киллэрбэххин диэбиккэ дылы. Сунтаар улууһугар ааспыт аҕам саастаахтарга ытыктабыл сылын түмүктүүр уонна Сергей Зверев Кыыл Уолун сылын арыйар тэрээһин буолан ааста. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Алгысчыт Кураһай Мэхээлэ Сергей Зверев Кыыл Уолун алаһа дьиэтин холумтаныттан алгыстаах уоту саҕан нэһилиэк баһылыктара илииттэн илиигэ бэрсэн саҥа сылы уруйдуур тэрээһиҥҥэ аҕаллылар. Чулуу киһибит тапталлаах ытык Ыгыаттатыгар устуоруйаны кэрэһэлиир түмэлэ баар. Кини дьиэтин бэйэтин дьиэтин 1990 сыллаахха Ыгыаттаҕа көһөрөн киллэрбиттэр. Элгээйи совхоз. Ол дьиэтигэр кини бэйэтин оҥорбут маллара бааллар, таҥна сылдьыбыт таҥастара бааллар, туттубут малларын барыта онно хараллан тураллар. Онно кинини бэйэтин көрбүт курдук бэйэҕитигэр ханаалыныаххытын сөп. Быйыл норуот уус-уран айымньытын бары көрүҥнэрин баһылаабыт сүдү киһи төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир. Онон сиэттэрэн Сергей Зверев кэннигэр хаалларбыт баай нэһилиэстибэтин үүнэр көлүөнэҕэ тарҕатыыга сүрүн болҕомто туһаайыллан үлэ барыаҕа. Отохибиэрэп ыла төрүт үгэһи, култуураны өрө тута сылдьааччыларга улахан суолталаах, саамай улахан үлэ биһиэхэ култуура үлэһиттэригэр сүктэриллэр. Онуттан биһиги сөпкө өйдүүбүт уонна үлэни-хамнаһы үмүрүтэ тутан дьоҥҥо-сэргэҕэ бу ытык киһибит аатын үйэтитиигэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Өлбөт-сүппэт оһуор үҥкүүтүн араас кэмҥэ үҥкүүлээбит тыыннаах туоһулара, култуура эйгэтин үлэһиттэрэ маннык сыл биллэриллэн олус үөрдүлэр. Бу үҥкүүнү биһи түһүлгэ ансамбл буолан үс сыл уһуктун күлүүбүт. Хасыһа хаай кыттабыт, эбэһээт кыттыын ылабыт. Онно Москваҕа баран Белая юрта диэн всероссийскай фестивальга баран маны көрдөрбүппүт. Үҥкүү смысла диэн кыыс уонна уол һыбайбалыырыгар биһиги туох буолабыт. Маннык араҥаччылаан иин беребит. Улууска ааспыт сыл аҕам саастаахтарга ананан көдьүүстээх үлэ барда. Өрөгөйдөөх тэрээһиҥҥэ сылы түмүктээн ытык дьоммутугар бочуоттаах олохтоох уонна ытык саас бэлиэлэри туттардылар. Ааспыт сыл олунньу ыйыгар ытык саас бэлиэ ананар уурааҕа тахсыбыта. Ол онно иэттэрэн быйыл барыта 68 биһиги аҕам саастаах дьоннорбут тоҕуһуоннаах уонна тоҕуһуонун ааспыт дьоннорбут бу ытык бэлиэни туттулар. Бу курдук ааспыт сылы атааран, саҥа сылы көрсөн Сергей Зверев Кыыл Уолун аата дорҕоонноохтук ааттанна. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Таатта улууһун олохтооҕо Валентина Павлова иллэҥ кэмин куукула ыйыытыгар аныыр. Хас биирдии баатыттан айыллыбыт куукула Валентина Николаевна олоҕун кытта ситимнээх маастар кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Сааскылаана, Сахаайа, Күннэй, Чэмэлийэ хас биирдилэрэ ааттаах-суоллаах, айыллыбыт майгылаах барыта отучча куукула хараҕы үөрдэ, чээн диэн ымманыта кэчигирэччи кэккэлээбит. Иккис эрэ сылын бу кырачаан дьону баататтан айан таһаарар Валентина Павлова бастакы холонуута куобахчаан табыллыаҕыттан сүргэлиин көтөҕүллэн, утаппыттыы бу айар умсулҕаҥҥа кустарбыт. Куукулаларын ис өттүн арыйан көрөр идэлээх Барытын олох час-час карааран барытын ыҥаһа оннук карааран бараммын дьэ хайдах оҥорбуттарый диэммин наар оҕо дьэммин наар ону уоппут оҕо курдук оҥостор этим. Хэттэ хаспар биир ыалдьыт кэлбитэ ону илии тутурдаах кэлбитэ. Сыганка этэ онтука. Дьэ ол бэйэлээхпин ынырыктык харыстаабытым. Ачаппатым. Олох ачаппатам. Олох улаатыахпар дылы сылдьыбыта. Үббэ хаспар дылы сылдьыбыта. Ааха. Санааҕа оонньообуту, хараҕар көстүбүтү өр иитиэхтии сылдьыбакка Валентина тута айан таһааран иһэр идэлээх. Ылсыбытын ыпсарар майгытынан киэһэттэн киэһэ ньиргиччи олорон, биир куукулатын үс күнүнэн түмүктүүр эбит. Айар киэһэлэргэ кыргыттара уонна кырачаан уола бу уйаҕас эйгэҕэ сыстан, бэйэлэрэ эмиэ айар-тутар, дьүһүйэр иэйиилэрэ уһуктар. Мин булан олох настроениелаах эрэ кэммэр оҥоробун. Настроением олох суох кэммэр олох чугаһаабаппын. Онон наа билин музыка хобуун. Музыка холбоотохпун үлэм тахсыыта наһаа түргэнник оҥоһуллан киирэн барар. Тоҕо диэтэххинэ куукулаларым оччоҕуна үчүгэй баады бэйэлэрэ хайдара ис сүрэхтэриттэн олох табыллан иһэллэр диэбит курдук тахсан иһэллэр. Хас биирдии куукула Валентина Николаевна олоҕун ханнык эрэ түһүмэҕин кытта ситимнээх сылаас өйдөбүлүнэн илгийэр. Кини инникитин остуоруйа дьоруойдарын биир-биир айан таһаарар санаалаах. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр хүрбэ үһүс спартакиада 2029 сылга Хаҥалас улууһугар ыытыллыа. Бу туһунан дьаһалга Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Кулун тутар 31 күнүгэр диэри республика бырабыыталыстыбата докумуоҥҥа тэрийэр комитет састаабын бигэргэтиэхтээх. Санаттахха Манчаары оонньуулара түөрт сылга биирдэ буолар, быйыл бөдөҥ спортивнай тэрээһин Таатта улууһугар ыытыллар. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник салгыы сэмсэ рубриканы көрөн, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күн буоллун. Трамп дуоһунаһыгар киирдэ, быыбар ухханыгар бу Украина иирсээнин биир күннэн тохтотобун диир эбит буоллаҕына, кэлин ити ыарахан оҕус эбит, алта ый иһигэр быһаарыахпытын наада диэн этэр буолбута. Онтон Украинаҕа баар спецпосланнига Келлак боппуруоһу сүүс хонук иһинэн быһаарбыт киһи диэбит. Ол аата бу Улуу Кыайыыбыт иннигэр муус устар бүтүүтэ ыам ыйын хаҕаланыыта кини итилэр быһаарыахтарын сүбэлэһиигэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Дьэ хайдах быһаарсыы буолуо үһүбүт диэн бүгүн ону ырытыаххайын. Бастатан туран, ким даҕаны бу Россия ылбыт сирин төннөрдүн диэбэт буолбут. Биһи Курскай уобалаһыттан ити украиналары киэр барыҥ диэхтээхпит. Анараалар ону куору куоһур оҥосто сатыыллара чахчы. Баҕар биһиги атастаһыы бэрээдэгинэн ити Харьков анныттан холобур тахсан чугуйан биэриэхпитин сөп. Анараалар Курскайтан тахсар буоллахтарына диэххэ. Иккиһинэн бу иккистээн уот күөдьүйбэтин туһугар хайдах гынабыт диэн боппуруос турар. Зеленскэй НАТО зонтигын анныгар куотаһатыыр диэн уруккаттан кэпсиибин. Биһиги ону муос-таас курдук утарабыт. Онон ити боппуруос туруо суоҕа дии саныыбын. Мин санаабар, ханнык эмис үһүс күүс армията киирэн ити били демилитаризованнай зонаҕа туруохтарын сөп. Британия икки, Франция икки бу сэриибитин онно ыытыа этибит диэбиттэрэ балайда ыраатта. Биһиги дьоммут ону эмиэ биһи ылыммаппыт. Оччоҕо баҕар ким да диэки буолбатах атын судаарыстыбалар халлааттара киирэн бу били миротворец курдуктар манна киирэн бу зонаҕа туруохтарын сөбө дуу диэн боппуруос баар. Холобура ОДКБ дойдуларын халлааттара эҥин буолуон сөп буоллаҕа биһи диэки өттүбүтүттэн. Дьиҥэр итини бу арҕааҥҥы армия киирэрин украиналар баҕараллар. Биһиги ону эмиэ улаханнык ылыммаппыт. Манна диэн эттэххэ, оттон Германия икки аҥы арахсарыгар дуу, эбэтэр били Корея хоту-соҕуруу диэн эмиэ арахсарыгар ханнык да үһүс армия киирбэтэҕэ, бэйэлэрэ оннук тохтоон тураллар. Үсүһүнэн, санкцияларбыт сымныахтаахтар дии саныыбын. Итини биһиги туруорсабыт. Америка бэйэтэ соҕотоҕун холобура сорох санкцияларын устуон сөп. Холобура, Ити санкциялары кытаатыннарабыт биитэр хымнатабыт диэннэр эмиэ Трамп итини куоһур оҥостоору сылдьар. Евросоюз санкцияларын тохтоппото биллэр дии саныыбын. Онно былаас уларыйдаҕына биирдэ ити хамсааһын барыаҕа. Ол иһин Орбан санкциялары ити уһатаары гыннахтарына мин ону утарсыам, веталыам диэн эмиэ суоһурҕаммыта биллэр. Төрдүһүнэн ити биһиги этэр демилитаризациябыт уонна денацификациябыт чэ хайдах буолуохтааҕый? Украинаҕа бу баҕар ядернай ХЭП эбэтэр ыраах табар аракыаталары туруорбаппыт диэннэр баҕар ону ылыныахтарын сөп. Ол эрэн армиятын ахсаанын харбыйарын кини улаханнык ылыммата буола дии саныыбын. Стамбуллааҕы били сөбүлэһиигэ бырайыакка бу маннык-маннык диэн хас ахсааннааҕа барыта сурулла сылдьар этэ, хас тааҥкалаах, хас буускалаах буолара. Билигин ону оҥороллоро хайдах ылыныахтара уһуа дии саныыбын. Денацификацияны эмиэ Украина норуота бэйэтэ быһаарар буолла быһыылаах. Зеленскэй режима баарын тухары ити кыаллара эмиэ ыарахаттардаах. Онон ити чахчы улахан ыарахан боппуруос буолла. Ол да буоллар икки өттүттэн син хылайыы баар. Онон эйэлиһиигэ хайда эрэ син барыахпыт диэн эрэл кыыма баар. Хайдах буолан иһэрбитин сотору кэминэн билиэхпит. Бастатан туран телефонунан кэпсэтии хаҕаланыаҕа. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.